Menjahit lubang kancing. Gunakan sepatu lubang kancing. Putar jarak jahitan antara 0,3 sampai dengan 0,7 yang berwarna merah. Pilih motif bagian kanan. Kemudian jahitlah sesuai panjang kancing. Pilih motif bagian atas atau bagian tengah, kemudian jahitlah kurang lebih 4 kali naik turun jarum. Kemudian pilih motif bagian kiri, lalu jahit sesuai panjang kancing. Dan yang bagian terakhir, pilih motif bagian atas atau bagian tengah, kemudian jahitlah kurang lebih 4 kali naik turun jarum. Dan ini hasil jahitan lubang kancing.